Goplim Kumtsu Nimpel Jesu Christo eterne Jidiolo Qhivetsulo Types Kasajalani. Alhona Zalena Todasu the Hippo Kumrasiginingo, Aloki Vishi. Nikho Nimlo Nikumsukam Tepes Nimpel Nil Shorup Kona. Baza the Kuneshi Chilunshani. Ato Petrake Pungu Arjotsotzindana Ishpe. Tirona al Hokum to Holonong ye Akchinim Shilo. The Shang no Pana Ado Qhivetsulo Osne Kananke. Omulo Kumtsu Palo Qhivetsulo go Rangpano Ojukto Achenke Ishibe Aloshikimte. Doglokiaso to Hipolo Omulo Rimeksa Oveksa and O Shiluksa Pikakamla Hikak Majilito Mono Nim Kumtsuna Kataki Hiju and Amlo Kasarime Tiboko Shani Ijamal Hozalana Bajuye Omulo Rimekumtsu Palo Qhivetsulo go Rangpano Ojukto Achenke Ipining Turane. The only shining the Chinusha ye Omulo Rime, Omloksa Kumtsu Palo Qhivetsulo go Rangpano Ojukto Achenke Shibe. Alhoikile Mutim Pevechumoy, Alhoikile Mutim Qhivetsumoy. Ena Paye, Tim Qhivetsu, Tim Pevechu, Tokohai, Ikimutimna, Pa Pevechinke, Timna Palo no, Kauvichinke, Ena Timna, New Shihu Vichinke. Tiranglo Alho Kikime Alho Kupukin Nirola Guye. Nimlo Rime Nimloksa Kumtsu Palo Qhivetsulo go Rangpano Ojukto Achenke Shibe Alho Shikimte. Goplum Go Ning Tare Hosia Ked Jiri Aro Jirgin la Itula Yuye. Ite no ye ni non Ampeu Lau Haide Erikepu Uloki Shivai. Ino Iribuzu non show Kukumra Lepkutnane Ishibe. Alho Zanape. Adaglokiaso the Hippo ya Ampelo Haideri Masakut Khodoge Shibe. Como Pachinelana Haides Ampelo, and has Bijikanimlo, Horitza Kibs Ampelo Haideri Haki. Kishivananga, Kishivananga, you Nimloxa do Yotono, Kanimlo in his Bijire, Horitza Kane, Dishan, Kukumzubz, All Hovlo, Kuku, Debo, Mikem Zule. Ampeuno pe yuye non khine lono khaideses ilo irikiu dogoloki towake ishipe dishaye timno palo khaideraye alhono kungu galana pau kukmra pes osho ene isho lepkutsne ishipe leshe shiritz nya joktla pa yuye ampeulo bukhbekiu alo ena kivim lalo dishangno ayirlo khunani eno show Sishokulu Anange Shipe. Nis Shokuluya Ampelo Kinirjenke. Nis Shokuluya Ampel Pukuyu, Ampelo Haidu, Ampelo Nikum Sinim Locum, the Bessus Guvejono, Kukumratipo Iruljengi Benin Itulane. Kishivekibuka, and a Q Sholanga. Ijisna, Ninkum Zina, Amlorimam Loxa, Sazali Ke. Hipokoye. In Palanok Moyimo, Alhota Shukpangibi, Itimasai. Alhotana Pekeba, you debo dolo. Ning no shola ni ene ning ye di bolo ni pe sungwanke go rengu jerma ke jigzo ajo lakila no o jigtolo ning no itulanke alo tanishti be panong ye kiskini kem sapulo no tinange joy eno kunomo panako rengno umlo kamonani momo panako kumo shikhongimi kahananke shibe Aloza shukpani. Kiskini kumsapu. Ning nom sajeju ning no shol besungwanye. Ena ning nom sajeju ye. Ye atkhuda asodo hiteju. Kumo kutucho kilem laveju. Msajene. Isha atkhuda asodo yubolo. Kunomo ku jokom la just khodoshane. Kunomo panoko rungno muloka monani. Momo panoko kumo shikho manani. Tiboko shikhongimi kahavenani bke. Dishani Pzai and a disholani Pzai. Panoki tick moye, the bat zutoi, ayerla, hepsukum honan, ishipipke. Goto mono. Aso the hipolo, ask more, Dibo, Alakilo Jono, Amkoshi Koyut Kodo Shawana she. Hamna Amkoshi Kipupiti used to the Shawana she. Hamna, ask me the Bogabe.
azgila vesvenshi askumo hipoko hexikil ju diboko tkodosha moivai ena alhozale papa ju shukpani panong ye agkishi momo poko mejulo no bitivenan ena panoko kitikumoye aga kongo tagashi chukupu shivenan ke shipe ye tishan putsai inpu ga hilepe ju tkodore shane ikipes azgila askumo diboko ikisivani ena lhokhno diboko chuviani alhozala shukpange aki kipolo kanimlo aringino noye dibolo ilojubu kumoy ishibe ku remu nomu omlo remeshigivlo chui aki kipolo kanimlo aringino no dibolo logive ena tim keu ronomo noyo omlo gtaki hi omlo reme shigivlo nye yu tim khosho iqayu bes kitilamo gmaz monan momo panokolo kikimie ena amlo iqhiju bi monani shibe alhozana bige ko rangnomu amlo gme amlo ksa shi khajule shibge at khodo richerime diboko irige golo kilo ning ya amlo gme lo os khamla bani amlo ksala inkinna chilaju tono momo puto ni tulaju tono upuzi kanimlo aju lo kono tsige eno love kono tsige anhez gibji dibolo skhalu ju khodo shamoy hipo yeglo kinimri kumlhomri tivenan ikimo mila kinomo panoko kumo shikho momo panoko rangno kanimlo ju shimonani shibge ye kinimri tivani kumlhomri tivani kijem kushmi kuto mo tivani ikimo banon rangno kanimlo ge agibo dibolo alove kono tsige at khodo diboko tishulamoy komo timi lakino pabolom tivigila akitu bolomi lokono tsinge dipo sas kujuksho shimonange shibge ye akibo dibolo akichiwa tu shagnamo tivane hauvane aksi polono mama avec sashiluk sai polono ti hauvane ikimo jiono panagibolo alokono tsulamoy jiono panan hezgibjit bolo sakhalamoy ena panaliki to khaleshi tishi amlogme amloksa dibo shibes ngwa jusodwe kiwalana apumomo azativiare namu kuno mo amlo sakhi bi monani shibe choe apuno azana tiviare namu amlo sakhi ju dibo bi monani akikile hitim kono aglu sharing ne dibo lo ilokivlo panakolo kujuksho shingi qagivlo ishibe Kumtsu itulani aki okit sigolo shagna oki pivlo kitolo osa holo shagebe namu kile hi kanimlo aringina ningye tipolo umlai aputivane igimo anbuye azaye paskumo kishi hexigibigena umlavane anbu akhakavene igimo pakimiye upu anpukmo shikholamwe atian akhakhavne ikimu apazaye ulamwe pana kishishi pana golone tishi hekzauwai alo kivi a huklu sitsa ena klakupulu lo kivi tsako na kho venani shibke ye a huklu shinyungno alho laune rikyu klakupu ene taga alho ki lo ti boko sheju ina kho venani ki ti boko huti shan putsa putu ta go launo nyingye timchirim kuno tishi pana go launo tishi klakupu lo ge a huklu shi jusi ju jusum lawai ene tishi lamu putsa kupulum ko ye boko kumtsa alhosa shupulange alho kupulumi nyingkumtsa itin shan ajibo lakino lakisas Ghime kilem laju kupu kilem laju ajibo lakila hareb namu nyingne tulaju ye apuno anum tuven
anno apu mituveni lakina laki jechukilo veni apuno anu jechu veni anno apu jechu veni akibolo titoikyu to mu ipegani akibola kilo apaza ena atiandolo ntom shukyu ipegeveni ko khomo gidi mo gidi pono chitewai aye kai bolo ali kiampiu kupu mo gidi po ipegevai ali kiampiu tsikiptawai yana ali kiampiu heki bitiwai bius sanukto mo ali kiampiu kimigi kavai ashena lakino laki sasumtom shukyu ene tari bitikile gyujin ashikishi agakshina to moje ayegi gtasana tsangai maye itare azamulu no pasapana azna timi ktsakungwe gyujin hujeji he azamlok sajili aksna laki shalata laki shalalaki tito ayegi khaipolo igawai tono kuplum ko ya yegi khaipolo aka agin hekimin shulchage baye kini mujiji he timunche ene itare Ghime kinim gijim kushim uje timunche yim akiniye tim khakhamlai ti gongo shil yubu shagi akpul higene alho sho bukyul kine omlo gime omlo sagana alho sho ki bukyulke ti gongo atro pitra akela ki azo zolop kyuno ti gongo itehye adokiti la gongo nongye akijik sapu jelno agime shagnam nongye aloki kivipuke tiye akpulna aticho ikpepe ne ke shipe alo tsanape ni kupulu hipoli kina ning yo tol nangini alo sho bukyule kino tokulupo ane he adokiti la gona ning ye richarme shola gab namo o kupul ikupulu kumto vechono alhon o hakebz noye akijik satikau etake alo kiupa ngibe alho tsana biupani ado hipolo akupulna o kiba hakoni kumana ba yektaw yek hagine ena gataw yo tom lagine akupul ena akirin nalo yektaw yo ojibo hakamlai pe ayutoina tokakcho pungna alono alhosho nikirini nikupul bejulo tokul bange to ono asaga gaskini kulokini hejeje heshalab namo alhono iwolani alhono ogolangebe omlo okumsek jopo alhosho bukubz tishena akupul hino tokulupu kakma itul jenge ono nim kupul nim hezgibji daga akhokire shiktepo alhosun kamsa khkhana daga alo alhobunuk thena kakma irin nolo ibi alho tsebopes